Welcome to Tagalog to English Challenge! Okay. Paunanay ha. Ang maka-answer na ay Piso! okay. Ang say English sa upuan. Chair! Muna si Glenn. Walis. Kuhan ka na, nakalimot ko ba ka na? Walis. Walis tambo! San, nag-ilis ang salina? Walis. Ay, walis. Walis, baka lang si? Tagalog ba? Tagalog? Na, lahat na. Ansa? Broom. Ay, uno. Kutsara. Fork! Ay, fork! Agaway ka! Fork! Ano? Suka. Vinegar! Sa tinja. Mag-anparera man og kwarta ang matkuan. Sige. Lisa Quintas. No. Place! Oh. Necklace! Uy. Unsay English sa kailan? Kailan? Oh. Uy, awa. Dali ra mo gud ako mga sa paunanay ra man gud. Unsay English sa Kami na po dati sa bakarong langgot. naglalakad. Walking! Huwag ka nang sumabay! Bisikleta. Bicycle! Muna si Angel. Bisikleta! Nangka. Jackfruit! Oh, ano mo kuha man ka? Ayaw! Manghila ka. Lubi. Coconut! Oh, nako! Ah. Bato. Kita matulog! Og tatulog. Tatulog ka mo. Ang madawag bisa. Ah. 1, 2, 3. Oh, ano? Kita na lang, kita! Ano? Ma-patience is learning. Paminaw lagi. Kaniya, dos na. Goma. Rubber! Choose! Rubber choose. Tara! Rubber band. Doon. There! There. Chinelas. Slipper! Uy, una, mangkot! Kita, kami bislis siya. Mangkot ka. Slipper! Say shoes! Chinelas dong. Bato. Pick! Damit. T-shirt! Shirt! Damit. Clothes! Clothes lagi yun! Sa clothes! Clothes. Closet. Tuhod. Knees! Knee! Kami duha. Kami kita. Lago ka maglayo. Noo. Forehead! Sa muka. Kilay. Eyebrow! Malusog. Healthy! Ane, dali ra kayo. Motorsiklo. Motorcycle! Ha? Motorbike! Oh, motorcycle. Ate, ayaw na ko na rin. Tali sa buhok. Hair tie! Lain. Sige. Sila na natin. Maluhay ka. Ha? Ling siya. 1, 2, 3. Gulay niya. Sitaw. Green bean! Gisulti na sa iyong mama. Beans! Tasa ng kape. Cup of tea! Oh, mali. Coffee mate! Mali, ibang Cup of tumon. coffee! Black cup! Oh. Tea man. Tea, tsaka man na ang tea. Kani, pati sa iyo narat yun. Narat sa palibot. Inom sa mong gawin. Oh. Nami sa duma. Gani. Bulaklak. Flower! Oh, tulo. Oy, ipil lang ko. Ang pick na ha, pick! 1, 2, 3. Pick! Kami na lang. Pick! Ay, lagi. Hard sa lawas. Siko. Board! Elbow! Ako rin butang naroon din. Kaldero. Kaldilin. Steel. Kal. Ito di ati say. Pat. Ay! Kala mo pero. Sukle. Coin! Change! Sundalo. Soldier! Soldier! Mataba. Fat! Uy, dungan man yung ikan, bitlen. Ako po. Pick.
Pat si kuya. Nahihirapan. Na hurt. So hard. Hard. Struggling. Si Kuya Gagang ba? Kani. Matakaw. Greedy. Ganon. Sanga. Branch. Oh, wala lang kong ka-focus. Tangke ng tubig. Drum of water. Tangke ng tubig. Tank of water. Babasaps. Ay, bato. Tik. Yay! Uling. Call. Uy, adik trail. Charcoal. Kani, pati sa'yo na. Nasa kusina. Spoon. Asin. Salt. Wala yung kagamay ah. Maasim. Sour. Spell sour. S-O-U-R. Kani. Giera. Karate. Ay. Worm. Sobrang. Mama, lain na po ni Mama. Kani. Pasensya. Sorry. Patience. My patience, mister. Kani, madali ah. Paginaw ba? Pasensya ba? Sorry, mana. Pasensya na po. Lisensya. License. Madali ah. Ayaw. Tagalog, kloro, glomba mo, gamiton magulan. Payong! Umbrella. Yay! Natanan. Kamalahe, maoy, iwa. Ginagamit, magkanta. Gitara! Guitar. Oh, Uy, hawa. One, two, three. Sapatos. Shoes. Kamutulo. Kamutulo. Bato, kick. Na? Patay ng duha. Kuto! Kuto! Hala, nakalimot. Hala! Small cow. La! Lumpia. Lagi. Pas! Isa. Pas! Pas na! Pas na! Lunes. Live! Ay. Sige! Sunod! Lamok! Smoke light. Ito. Smoke light. For the last. Pinakasayon sa tanan. Sa English ha? Arinola. Guwapa ko! You're beautiful. Ay! Wala kay lapon. Kita ko. Wala kay lapon. Tulogin sila na. Bato, kick. Wala. Bato, kick.